Good morning, students. Open your English book, page number 25. Page number 25. Okay, आज हम रीड करेंगे Sound of ED and. Okay, let's start. JET jet, PET pet, WET wet. Next देखो YET yet, MET met, SET set, LET let, BET bet, VET vet. ओके, रीड अलाउड। यहाँ पे जो रेड कलर के हाईलाइट किए गए हैं आपने उन्हें अच्छे से रीड करना है। जैसे देखो, I took my pet who met the vet। यहाँ पे देखो PET pet, MET met, VET pet। आपने इन्हें अच्छे से रीड करना है। नेक्स्ट, and the vet has not yet given my pet a pill। यहाँ पे देखो VET vet, YET yet, PET pet। But the bill from the vet was bigger for my pet। यहाँ पे VET vet, PET pet। And it sat inside her tummy। यहाँ पे SET set। So my pet became a blue pill। यहाँ पे PET pet। Don't laugh, it was not wet। यहाँ पे WET wet। ओके, तो अभी अब नेक्स्ट पेज ओपन करो, पेज नंबर 26। Write the missing letter, fill the gap with E and read aloud। यहाँ पे जो मिसिंग लेटर हैं आपने उनमें E फिल करना है और आपने उन्हें अच्छे से रीड करना है। ओके, तो पहले आपने E फिल करना है। जैसे JET yet, PET pet, WET wet, LET let, BET bet, VET wet, YET yet, MET met, SET set। ओके स्टूडेंट, तो आपने इन्हें अच्छे से रीड करना है। ओके।